Acha. Okay. Muntin gamtina um sopi u le nao, gol le pai, nu le pa te ho jouse, nabonchakeuvin Christmas chibai kahin boh cheh uve. Pathen in eilungset uvin, igamsung u thu boi hen lang, gim hesohna tamtah thoh jong leu hen, Pathen in eingailut jal uvin, tuni chan geiyin dam le bit in eikoi uvin. Tunia haina hu inei thei uva, idam thei uva, tu chan chana hai thei a eium nalai jeh u hin Pathen ithangvah uvin ahi. Mi tamtah in vannoi leiset boina tamtah ihe uve. Hijongle mi tamtah in hitobang phat pha amu thei lou ahin, tunia phat pha eimusah pau Pa Pathen kathangvah in ahi. Christmas vannoi in iman phat u hung lhun na hi ni phabep bou vat tan, ni thum ni li bou vat tan. Hijeh a hi, igamsung u aboi jeh hin seithei louvin, gal le tol ho thuboi laboi aum jing jeh hin, Christmas te ho jong phatah a iman thei lou mei thei uvin akilang jeh in, ipi hile mi jouse Pathen khut a koi tau hitin. Tunia hi Pathen thu a, adeh a, Pakai penna chungchang thu, Pathen thu a kona kitilkhouna le Pathen thu te ho sermon kahin bol nomin, hijeh hin muntin gamtina um sopi u le nao te hon hiche Christmas message kahin sei ding hi lunglut tah in phat chomkhat hijongle ana ngai uvin tin kahin teme. Phat chomkhat hung lut ding hi, ajeh chu sermon type ma kahin bol ding hijeh in phat chomkhat hung lut in tin, hijeng jongle nana ngai lhung diuvin kahin teme, ahithei chan a. Aban tengle hiche video live a kahin bol hi ahithei ahile, sopi u le nao te ho koma jong share nana bol un tin kahin teme. Pathen thu isim masang uvin, tunia kahin sei ding hi, a topic, athupi ding hin, Pathen thilgon, Pakai Christa huhhingpu hung penna dinga Pathen thilgon chule Satan in hiche Pathen thilgon ho alolhin louna dinga ichan geiya pan ala am ti chungchang hi kahin sei ding ahin. Huhhingpu leiya apenna dinga Pathen thilgon ti thupi mangcha in Pathen thu sermon ana ngai u hite. Ithupi uva toh hung kilhon dingin Bible chang khat ana sim u hitin, isim masang uvin Pathen henga taona khat hin mang e. Van um ka Pau Pathen, kum lhung keiya dama neikoi jeh uvin, hallelujah, namin kathangvah e. Tuni phat pha neipeh jal uvin, nahinna thute ho kangai thei kit tauvin, He Pa, kalungsung uva chamna lengchapa hung pen theina dinga kalem jing u. Hiche Pakai, leiya nachapa deitah Jesu Christa nahin solna, geldoh kitna phat te ho hung lhung tan, nahinna thute ho kona kitilkhouna ding le nangma lam kanei be theina diu, nathilgon te ho kahinkho uva kahetdoh be theina diuva, nahinna thu kahin sim diu te ho hi, Pakai, kalungthim kot hong in lang, asei ding tu keima jong nalhagaovin neidinpin, kakam kalei te ho neimangcha in, aphongdoh tuin neimangin, nakhut a kilhan in Pakai Jesu Christa minin kataove. Amen. Bible chang isim ding uvin, Semtilbu bung 3 chang 15. Genesis bung 3 chang 15 na hi ana sim u hite. Genesis bung 3 chang 15. Chule nangma le numeinu kikah a, chule nachilhah le Amanu chilhah. Chule nachilhah le amanu chilhah kah a kidouna kakoi ding. Chule aman nalu asuhchip a, nangman ama khotaljum nasuhchip ding ahi, ati. Stream ibol jiu hin, sound hi hin check vang vei te ding in, jole naging hile, o, aging nai e. Hele, pa mi. Bible chang isim u chu hiche hi Pathen le gul kihouna ahin, Pathen in gul koma chun hitin aseiyin ahi. Nangma le numeinu kikah a, gul chule numeinu kikah a gal aphongdoh in ahi. Chule gul chilhah le numeinu chilhah kikah a gal kidouna aphongdoh kit in ahi. Aban kit ding le, hiche chilhah, numeinu chilhah chutoh hiche gul kikah a kidouna um kit in ahi. Eden hon a chun Pathen in Adam le Eve ana koiyin, naneh lou ding ahi, tia athupeh chu aneh lhon tah jeh chun, chonsetna ana lha lhon tan. Chonsetna alhah lhon a chun, deium lou tah achung lhon a hung chu tan ahi. Pathen in Adam le Eve chu leiset chunga leng hidingin ana tungdoh in ahi. Ahinla chonsetna alhah lhon a, Satan pa in gul ahin manchah a, gul sunga hung lutna thu ahin sei a, gul thu nunna a chu athaneina, authority a chu akipeh doh lhon phat chun, apanmun hun chu achan lhon tan ahi. Hiti chun Pathen in jong achung lhon a, nathi tete lhon ding ahi ti thina phondohna, thu phondohna chu ahin nei tai. Chuin, vana konin Pa Pathen Eden hon a chun ahungin, amani chu ahin kou tan ahile, sagoh keu ahi lhon akihetdoh lhon tan ahi. Pathen phasah a damna inei uva le jing nikho le hiche live stream a Pathen thu sermon bolna hi ijom ding u ahin, hung jao kit te ding kahin tem e. Jing nikho teng le chonsetna alhah chungchang thu hi neokhat thuh diuva Pathen thu ina jil khom ding u ahi. Thil kidang tahtah ikholdoh ding u ahi. Hiti chun Pathen ahungin Adam le Eve koma chun, nathi tete lhon ding ahi ti chu thutanna ahung bol tan ahile, achom lamin ana sei tau hitin. Hichea Pathen in thu ahin seina a, ahin phondoh thucheng ho lah a, tua Bible chang ihin sim u, Genesis bung 3 chang 15 chu ahin ahi. Ahile hichea Pathen in ahin phondoh, ahin seidoh thucheng hi ingaito to chet na hile, gal aphongdoh tan ahi. Pathen in hichea Bible changa gal ahin phondoh ahin, ipi gal ahin phondoh am tia hile, hoitah ihet chet theina diuvin ana veu hite. Pathen in gal aphondoh chu gul le numeinu kikah a gal ahin, chule gul chilhah le numeinu chilhah kikah a kidouna gal ahin phongdoh kit in, chule gul chule numeinu chilhah, hiche ho kikah a kidouna gal lentah chu ahin phongdoh in ahi. Ahile hiche Bible chang isimdoh Genesis bung 3 chang 15 hi langkhat a ivet kit na hijongle, gal phondohna seh hilouvin, gospel itiu, kipana thupha, mihem chonsetna lhata jongle, thutep khat Pathen in ahin bol in ahi. Hiche thutep chu ipi ham tia ahile, numeinu chilhah, hiche thutep chu ahi. Ajeh chu mihem chu chonsetna alhah a chun, hiche ni chun, chonsetna alhah ni ni hon chun, Pathen in asei bang chun, naneh ni ni hon le nathi hon ding ahi, tia aseipa chu ingaito toh chatna hile, ipi tia Adam le Eve chu aneh ni lhon a, hiche nia achonsetna lhah ni lhon a chu thilou ham ti ngaito thei khopset ahi. Gah levet kit leu hen, Adam le Eve chu achonset lhon a chun, Satan pa in alhep lhahna a, athusei akamcheng chu ipi ham tile, naneh hon a hile nathi tahtah lhon lou ding ahi, ati hi. Ahile hiche a chun, hoitah in ve leu chun, Satan pa in nathi tahtah lhon lou ding ahi, ati chu, Satan pa dih tale kilou in ahi. Ahile Pathen pa in naneh ni hon le nathi tete lhon ding ahi, ati pa chu, Pathen chu dihlou hitam? Ahinla, hoitah Bible chu isim a hile, hiche nia Adam le Eve in aneh ni ni lhon a athi hon ding ahi, ati pa chu ana dih tan ahi. Ajeh chu, hiche ni a chun Adam le Eve khel in ipi ham khat ana thi in ahi. Sopite ho, hiche hi ivet na hile, Pathen in mihem angailut dan hi, chonsetna alhah nunga jong Pathen in angailut dan jeh a chun akimu pai tan ahi. Pathen in mihem asem masanga angailutna seh hilouvin, chonsetna alhah jouva athu angailouva, athi tete hon ding dinmun aum chan geiyin jong chun Pathen in angailutna, mihem angailut dan dan chu avetsah tan ahi. Ajeh chu, hiche ni chun Pathen kelngoinu ana thi in ahi. Adam le Eve thi khel in, thina jong ana um khalou, lamdang tah hidingin ginchat um in ahi. Ajeh chu thina umlouna mun ahi in ahi. Ahile hiche Adam le Eve dinga gancha kelngoinu ahin pui a, Adam le Eve in atha tei ding ahin. Ajeh chu Bible chu vet na hile Pathen in Adam le Eve chu gancha vun, atin, tunics of skin in avon in ahi ati chu. Ahile, hiche gancha atha lhon a, amasapen a dinga, gancha thina amu lhon a, achonsetna lhon akigeldoh lhon ding dinmun chu ingaito a hile, o, amani thi khel in, tuni in, mona neilou kelngoinu athi tan ahi. Hiche chun ipi ahin vetsah ham tile, Pathen in van le leiset kisem masanga patna ana tohgon Pathen kelngoinu ahung thi ding, Pakai Jesu Christa ahung thi ding chu avetsah ahi. Hijeh a chu aneh ni ni lhon a athi lhon khel in gancha Pathen kelngoinu ana thi in ahi. Pathen chu adih in ahi. Satan pa chu adih tapoi. Hiti chun Pathen in gul le numeinu kikah a gal ahin phongdoh tan, gul chilhah le numeinu chilhah kikah a gal ahin phongdoh tan, gul le numeinu chilhah kikah chun gal ahin phongdoh tan ahi. Hiche gospel kipana thupha chilhah a kona hinkitna hiche chu ahi. Ahile, hiche Genesis bung 3 chang 15 ahung guilhunna masapen chu Cain le Abel thusim a chun imu uvin ahi. Hiche Cain le Abel thusim a chun hung lut pai tau hitin. Bible chang khat ana sim u hite. Adam le Eve jong chun Hiche ni chun athi lhon lou tah jeh chun Pathen in Eden a Pathen in athenga asemna muna kon chun anodoh tan. Anodoh jouva chun Adam le Eve jong chu leiset a aum le lhon tan ahung akitabat lhon in ahile cha ahin nei lhon tan Bible chang ana sim u hite. Semtilbu bung 4 chang 1na, Genesis bung 4 chang 1na chun hitin asei, chuin Adam chun a inneipi Eve chu akitimatpi in ahile, amanun nao avopin Cain ahingin. Chule amanun, Pakaiya konin pasal khat kanei tai, ati. Hiche Bible chang kahin sim ho hi, tulai a Bible lui ichoi pau tah hin neokhat hung kikhe mai thei. Hijongle, ana lungdong hih uvin. Hiche hi presentation a kahin sem ding jeh a, agangthei pen a dinga online a um pa Bible edition na, new edition pa khu kahin man ji ahin, ana lungdong pou hite, athu hi kibang bang ahin, thingpana sei dinga chu hiche pa hi, a translation pa hi, edition pa hi neokhat ahoi jep in. Hijeh a chu hiche kahin man ahin, ana lungdong hih uvin, Pathen thu, Bible kahin sim a kibang bang ahi bouve. Hiche a imu thei u, lamdang tah khat, nidanga kana he, ni phat danga kana geldoh phah lou. Hiche ikhol thua Pathen thu hi ivet thua ahile, aloupina tah khat imu uvin ahi. Eve thusei a kon ahin. Adam le Eve ahung kitimat lhon a, chapa Cain ahin hin lhon a chun, Adam le Eve kinepna chu, hiche chapa hi huhhingpu Pakai Pathen in ateppi chilhah chu ahitai ti hi akinepna um ahi, akinem lhon in ahi. Eve in hiche lai asei hi hoitah in ve uvin. Pakaiya konin pasal khat kanei tai, ati thucheng hi. Hebrew, original a Hebrew ho ivetna hile, a translation hi neokhat, iti sei ding ham, alhing jep lou ti ding ham khat. Chula hithei behseh lou hijongle, Eve in ipi asei got mong mong am ti pa hi Hebrew a kona khu ivetna hile, ipi asei am ti ahile, hitin asei ati. English pao a, Hebrew a kona chu English a ile ding ahile, "I have acquired Yahweh, Jehovah, na, God, a man," ati, ati chu. Keiman tunia in Pathen thutep chilhah hung peng ding Pathen chu kanei tai, tia hi asei ahi ati chu. "I have acquired Jehovah, a man," ati chu. English a chu na. Ama kinepna chu hiche ahung peng lha chu Pathen in ateppi chilhah chu hitai tia hi Pathen, keiya konin Pathen mihem in ahung peng tai tia hi ana sei hi chu Cain hung peng ahi. Na, Adam le Eve in huhhingna angaichat kit lhon dan atahlang in ahi. Tunia jong hi sopi u le nao, eiho jong hin huhhingna ingaicha uve ti hi. Mihem in ingaichatna thupi pen Pathen in eihuhhingna diu hi ahi. Ahile hiche hi ivet kit na hile, vangset umtah in Eve in akinepna bangin Cain chu Pathen in athutep chilhah, thutep chilhah hung pa chu hitalouvin, numeinu chilhah atia thutep pa chu hitalouvin, gul chilhah joh in ahung pang chu tan ahi. Ipi ti het thei vang, athusim chu ve leu hen imu diu ahi. Tuhin Cain le Abel thusim chu ga ve leu hen. Amani ucha thusim hi ineo a patna ini ja jing sau Pathen thu ahin. Hijongle tunia hi achom lama kahin sei nom pa chu, jang keiya kahin sei ding ahin. Athusim hi kahin sei sau lou diu ahi. Bible chun eiseipeh uve. Hiche Cain le Abel in Pathen houna dingin, kithoina dingin, thilto ahin bol lhonin, maicham ahin bol lhonin ahile, Pathen in Cain a chu asang tapon, Abel a chu ahin sang tan ahi. Ipi jeh a Abel a chu asan a, Cain a chu asan lou ham ati ahile, achom lama isei diuvin, Adam le Eve in achonset nilhon a, amani thi khel a kelngoi nou athina, gancha kilheina banga chu anu le apa Adam le Eve in Cain le Abel chu ahil ahi. Ahin Cain chun anu le apa thusei bang chu ngai talouvin ama lungngaito thilpha ahi. Hitin kibol jole ti chun, hiding dan ahitan, alou soh a thilpha ho, anche louhing, kahepoi, thil lou soh pha ho jouse chu ahin choiyin Pathen anga akatna ahile, hiche chun achonset ngaidamna, thoidam theina ape tapon ahi. Hijeh a chu Pathen in asanpeh lou ahin, Abel vang chu Pathen in asei bang bang le anu le apan in ahil son bang bang chun abol tan ahile Pathen in Abel kithoina maicham chu asang tan ahi. Cain athangse in asopipa lou laiya agathat tan ahi. Ahile, hiche a Abel that chu Cain ahi. Ama vang igel diuva kadei chu, Cain sunga chu koi um ham? Abel chu koi in athasah ham? Na, Cain in Abel atha chu koi in athasah ham? Bible in hitin asei. First John, John lekhathot masa bung 3 chang 12 na a chun hitin asei in ahi. Agiloupa a kon hung kondoh, asopipa thatna Cain tabanga chu hilouvin atin ahi. Ama chu ipi jeh a atha ham? Ama thilbol chengse aphalou jeng ahi a, asopipa thilbol chengse chonphatna ahi jeh ahi. Sopite ho, Pathen thu dungjuiya thilbol, Pathen in asei dungjuiya bol hi chonphatna ahi, ti hilai hin mudoh thei uve. Pathen in asei lou banga bol hi phatlouna, gitlouna ahi ati. Ahile Cain sunga lutna asopipa that, thasah pa chu koi ham ati ahile, John lekhathot bung 3 chang 12 na chun, agiloupa ahi ati. Asopipa Cain sunga lut chu agiloupa, hiche gul sunga lut Satan chu ahi, Diabol chu ahi. Hia chu hiche agiloupa ati tengle hiche hi hoitah in namelchih uvin lang. Abel thasah pa chu, Cain in Abel atha chu, athasah pa chu agiloupa Satan pa ahi. Tua hi ilungthim uva ingaito ding thei u khat chu ipi ham ti ahile, ipi tia Cain in asopipa chu atha jeng ham? Na. Ahile Satan in ipi jeh a asopipa Abel chu athasah jeng ham? Ati ahile, Pathen in Adam le Eve koma athutep chu Satan in ahet jing ahi. Na, amelchih jing kei ahi. Tua chu Cain chu gul chilhah ahung hi phat na chu Satan pa chun, "Ei, Cain hi keiya ahi," ati ta chu. Ahile Abel chu Pathen in asei bang bang ahin bol phat na chu, ei, Abel hi hiche Pathen thutep chilhah hung hithei ahi ti chu ahet tah jeh a chu Cain sunga Satan lutna asopipa Abel chu avohlihsah, athasah jeng ahi. Hia chu Cain chu asunga lut agiloupa in asopipa Abel chonphapa chu athasah ahi, ti chu imu uvin ahi. Chulaiya, Cain le Abel teni kikah a, tunia eiho a dinga jong ijildoh thei u, ilhagao hinkho uva ijildoh thei u thil themkhat kamudoh in ahi. Hiche chu themkhat hin sei inge. Hichea gal ahin phondoh a, Pathen thutep hung guilhunna masapen, Adam le Eve in jong akinepna masapen, Cain chu afail tan. Ahile Abel michonphapa chu ahung hithei phatna, thutep hung kondohna, hung guilhunna ding ahi phatna chu Satan in athadohsah tan ahile. Hichea chu first war, kidouna, kidouna tahtah chu ahung lhung tan ahi. Hiche kidouna chu koi kikah a kidouna ham, sopi kikah a kidouna ahi. Hiche ihin vetna hile, Bible a hi hung guilhung sohkei in ahi. Aban tengle, ijildoh thei kitna chu ipi ham itile, amani hi ani ni lhon in Pathen hou, ani ni lhon a Pathen maicham sem ahi lhon e. Amavang khat chu adih ahitan, khat chu adihlou hung hitan. Khat chu chonpha in, khat chu chonphalou hung hitan. Khat chu sanpeh umin, khat chu sanpeh louvin hung umtan ahi. Aban kit tile, ijildoh thei kitna chu ipi ham itile, lhagao gal a hi central theme iti diu ham, athupi pen, athulailung pen hi ipi ham itile, Pathen hou hi ahi. Hoitah in melchih u hite. Lhagao gal a, gal athupi pen tile, athulailung pen chu ipi ham tia ahile, Pathen hou chungchang hi ahi. Khat chu Pathen hou dan dihlou, khat chu Pathen hou dan dih hi ahi. Pathen hou dan dih chu, chulai Cain le Abel a konin jong neokhat imu chen tauvin ahi. Hichea kona imudoh thei kitna chu ipi ham itile, tahsan dih le tahsan dihlou imu thei kit uvin ahi. Tahsan dih chu ipi ham tia ahile, Pathen hou dih ahiloule, tahsan dih chu ipi ham itile, Pathen thu dungjuiya bolpa chu hung hi ahi. Pathen tahsan dihlou le Pathen hou dan dihlou chu ipi ham itile, Pathen thu lou banga bol chu. Eima ngaito, mihem ngaito a, hiche phante, hiche hointe, ti ho ingaito ho chu adihlou, hou dihlou, tahsan dihlou ahung hi in ahi. Tuhin, Pathen in hitia Abel atha jing vang, Satan in Abel atha jing vang chun Pathen thilgon chu hichea chun akichai dih pon ahi. Abana Bible chang khat na veu hite. Hitin asei e, Semtilbu bung 4 chang 25 na chun hitin asei e. Chuin Adam in a inneipi chu akitimatpi kit in ahile, amanun chapa khat ahingin amin Seth asah tai. Ajeh chu amanun Cain in atha Abel khel chun, ti chu, akhel a Pathen in chi khai ding khat, chi khai ding khat, chi khat na, chilhah khat eipe tai ati. Hichea, chapa khat ahin nei kit lhonna chu Eve in amin chu Seth asah tai ti chu. Ipi jeh a Seth asah ham tia ahile, Pathen in chilhah dang khat Abel khel in eipe tai ati chu. Ahile Seth chu a meaning ipi ham? Seth kiti hi ipi kiseina ham tia ahile, anjo kajih bang chun, alheng, ahiloule akhel. Mi min khat akhel, ahiloule akhel a, kitia kiminsah ding chu lamdang tah khat hithou ding ahi na, ingaito ahile. Amavang, Pathen in Abel chonphapa thita jongle, lampi chom na, chilhah chom khat, chapa thah khat ahin pe kit tai. Hia chu ivetna hile, Pathen program toh ho chu hichea chun akichai jing pon, Pathen program ti ho chu hichea chun akinga jing pon ahi. Pathen in lamdang achom khat ahin pe thouthou in ahi. Hichea ijildoh kit diuva kadei chu ipi ham tia ahile, Genesis bung 4 chang 25 a kona ijildoh theiu point tamtah um in ahi. Hiche chu themkhat hin sei inge. Akhatna a, Pathen plan, Pathen tohgon ho hi, itobangin vannoi in, Satan in, suhmolpho ding, suhset ding go jongle, Pathen program, Pathen plan ho chu ading thouthou in ahi. Aguilhung thouthou in ahi. Pathen in athutep ho chu asubulhit tete jin ahi. Chuteng jongle, hichea, Eve in Abel athi a kinepna bei a aum lai a, Pathen in hinkho thah khat, chapa khat ahinsah kit chu i ngaito ahile, eiho in jong i lhagao hinkho uva, i tahsa hinkho uva, kinepna bei a i um lai tah uva jong Pathen in kinepna thah eipeh diu ahi ti hi eijil doh uvin ahi. Aban teng le tahsanna apoimo dan hi. Eve in Seth ta, akhel khat, athalheng khat, athalheng meimei hilou, hiche chilhah thutep chu athalheng ding ati kit chu na, akinepna tahsanna apailhah lou dan chu. Tunia jong hi itobang in i tahsanna ho hi hung kiling gu jongle, i tahsanna ho hi i lha lou diu ahi. Aban teng kit na hile, hiche mihem athina masat pen chu i ngaito ahile, Adam le Eve dinga chu alungnat lhon dan le achapa athi a, thina ahung lhun, akidan ding dan dan chu i ngaito ahile, hiche lai in jong chun Adam le Eve in kinepna anei nalai hon chu ka ngaito ahile, hoitah a i ngaito ahile, thina um kha lou lai, mihem thina jong um lou lai, achapa, ama chapa tah ahung kitha a, ahung thi a, kinepna bei a um hon lai a jong kinepna thah ahung lhun theina ho, hiche hi i vetna hile aloupi mama in. Aban teng le Messiah thutepna, hiche chilhah thutepna chu ahung lhun ding ho jong aphongdoh kit in. Hijeh a hi Eve in abol khel khat chu ipi ham itile, Cain a chu kinem ahin, ahinla Abel chu achonpha pa jong ahung hi in, mihem in i kinepnau Pathen dong masa louva, na, i bol lou diuva kihilna jong ahi, ti hi i mudoh thei kit uvin ahi. Aban teng le, Cain le Abel teni kikah a kithatona, kidouna hi vannoi khang thusim pumpi, vannoi kichai chan geiya dinga lhagao gal aumdan phondohna ahung hitai. Se le pha kidouna, chonpha le chonpha lou kidouna, gal, lhagao gal nasatah chu a model ahung hitan ahi. Hijeh a chu engset thangset, mi chonphat engset thangset, mi chonphatna ho muda jeh a mi thana hung lhung thei. Thusim tamtah i mu uvin ahi, Pakai Jesu Christa thusim gei in jong. Tuhin abanna che tau hitin. Cain le Abel teni thusim chu i vetna hile, anjua Genesis bung 3 chang 15na a i mu u, numei aumin, chilhah aumin, gol aumin ahi. Hiche bang banga chu Cain chu agilou pa gol chu hung hitan, numeinu Eve aumin, aban teng le chilhah Abel, hiche kidouna chu a model hung hitai. Tua abana kahin sei ding Old Testament a kona Pathen thusim, khang thusim, Bible khang thusim te ho hi kahin seidoh ding ho hi hoitah in ana ngai leu chun, hitia lhagao gal gimnei tah a umdan te ho i mu be diu ahi. Tuhin, Satan pa in Abel ahung thi a chun, akipah tan ahi. Akipah in ahile, o, ka lolhing tai. Abel michonpha pa jal a chu thutep chilhah chu hung ding ham ti chu tuhin, ka lolhing tai, ka that tai, tia akipah lai in, Pathen in achom beh khat Seth ahin pensah tan ahile, ama chu avetna hile, Pathen in, hiche lampi khat chu akitin phat na lampi khat ahondoh chu amu ahile, Satan pa chu fail akisa tan. Ama plan A chu a fail phat chun a plan B a hung lut in ipi ahin bol tam iti ahile, Pathen mite lah a chun ahung lut tan. Asung uva ahung lut tan. Pathen mite ho chu suhboh ding ahin go tan. Na, hiche chu hi Satan natoh a strategy chu. Hi vannoi leiset khang kichai chan gei chu chu hi jing jing ding ahi. First, amasapen a hunam aman a mi tha ding. Na, hunam aman ji ahi. Aban teng le asunga lut ding, alah uva lut ding. Athu suhchavei ding, suhboh ding, suhnoh phah ding ti hi Satan natoh ahi. Ahile, Bible chang khat na sim kit nate, ipi hung ti tam ati ahile, aban chu ihin vet na hile, Pathen chapate le mihem chanute ahung kichenna thusim um uvin ahi. Semtilbu bung 6 chang 1na le chang 2na chu ana sim leu hen. Chuin ahitin ahi, leiset chunga mihem ho ahung pun pat uva, amaho a dinga chanute ahung pen phat in, Pathen chapate chun mihem chanute amelhoi thei lheh u chu amu uvin, chuin amahon adeidei u chu ji dingin akilah tauvin ahi. Hichea Pathen chapate le mihem chanute hi koi ho loi chu ham ti hi iseidoh masang uvin, hiche Pathen chapate le mihem chanute ahung kichen a kona, na, ahung kitimat uva, ahung kichen to uva kona ipi hung doh am ti chu amasapen in ana ve ta diu hite. Genesis bung 6 chang 5na chun hitin sei pei pei e, Semtilbu bung 6 chang 5na chun, chuin Pathen in leiset chunga mihem khan gitlouna anasa lheh jenge ti le tantih neilouva alunggil sung uva athil ngaito jouseu gitlouna jeng ahi ti chu amu tan ahi. Hichea Pathen chapate le mihem chanute hung kichen to a, aga, a result hung potdoh le chu ipi ham tile khan gitlouna, chonsetna, alunggil uva, alunggil sung uva, thil ngaitona uva chu gitlouna jeng, thil phalou jeng, thil phalou jeng ahitai ti chu ahi. Evil, gitlouna. Hichu chu hung hitan ahi. Pathen in a plan, angaitopi lou beh mihem a dinga chu ahung lhung tan ahi. Vannoi mite chu Pathen hina chonphatna chu amang cheh cheh tan. Satan hina gitlouna, phatlouna chu ahung pungdoh cheh cheh tan, hung umdoh cheh cheh tan ahi, ti chu imu thei uvin ahi. Tuhin Pathen chapate chu koi hia, mihem chanute chu koi ham ti chu ivet na hile, Bible chu a context chu iga vet jing a hile, hetthei jing khat in um ahi. Ihet theina ding uvin hitin hin sei inge. Genesis bung 4 chu ivet na hile, Cain, hiche agilou pa in amanchah. Chulai thil kidang tah khat isei masang uvin, Cain chu Pathen in melchihna apen ahi. Ipi jeh inem? Ama hi gitlouna, chonphatlouna, khanggui hung umdohna dinga melchihna, koiman atohkhah thei lou ding. Na, hitichun melchihna ana pen. Ama, Genesis bung 4 hi ivet na hile, Cain phunggui chu, na, agilou pa, chonphalou pa khanggui chu imu uvin. Genesis bung 5 chu ivet na hile, Seth khanggui, mi chonpha a ahin sem. Hiche Seth khanggui chu imu uvin ahi. Cain in ama khanggui, aphunggui chu, ama chanute chu, mihem chanute ahung hitan ahi. Ahile, Genesis bung 5 Seth khanggui, mi chonpha khanggui chu Pathen chapate hung hi ahi. Hia chu hiche Pathen chapate le mihem chanute ti chu Seth khanggui a, achapate ho le Cain phunggui a, achanu te ho, melhoi thei lheh uve ti chu. Ahung kichen to phat uvin, khan gitlouna jeng ahung hitan ahi. Ahile, hiche laiya, mi konkhat in, Pathen chanute, Pathen chapate hi vantil te ahin, mihem chanute hi mihem ahi. Amaho chu kicheng uve ti najah kha diu katahsan in. Hiche hi biblical lou ahi. Bible dungjuiya chu dih thei lou ahi. Ajeh chu Matthew bung 22, Matthew bung 22, chang 30 le Mark bung 12, chang 25 langa khu vetna hile, Pakai Jesu Christa in, angel vantil ho hi, including the fallen angel, Satan jong chu vantil ahin, ana hi in. Amaho puma chu, amaho hi sexless tile, numei pasal hina neilou. Amaho hi kicheng ngei pouve, atin ahi. Hijeh a chu vantil ho le mihem chu kicheng ngeilou, kicheng theilou ding ahi bouve. Hiche chu ihet diuva kahin gasei vang uve hintin, tuhin Semtil a patna twi 8000 chan gei hi mihem ijat ana hing dem ti hi ilungthim a ana ngaito ta diu hite. Mi tabang, mi ijat tabang ana hing dem. Adam le Eve khang a patna Noah nikho lai chan gei chu na. Hiche kah sung chu ivetna hile kum 1656. Kum 1000 val. Na, kum 2000 lhing dih, kum 1656 ana hi e. Ahile hiche khang sunga, hiche kum 1656 kikah a chu, vannoi leiset a hin mihem ijat ana um tadem? Hiche ngaito leu chun, 10000, 100,000, 100,000, ijat vel ana hi dem? Hoitah a hi isutna hile, mi ahung ana peng ding jat, ana hing ding jat toh, ingaito a hile hin, mi hi simsen lou ahitai. Millions hita chu, population chu na. Mi tamtah ana hitan, ahile, ga ngaito dinga chu, hiche mihem ho hinkumkho le, hiche laiya, twi 8000 masanga, thingga, songga, ti taute, neh le chah ho jong apha pha ngen hi nalai. Na, original creation chu um nalai chu. Pathen thilsem original pa chu um nalai. Chonsetna hung lhun a thil ase tamtah hung lhun vanga chu original pa chu ahina chu um nalai in. Mihem ho jong chu original hina chu aum nalai in ahi. Hichu ipi ti mu thei uvam tia hile, lai hin ve leu chun. Mihem te ho ahin kumkho hin vetsah inge. Adam chu kum ve leu chun, kum 930 alhingin, ana hingin. Hiche lah a, mi tamtah ho lah a, chikhai ho lah a, phunggui a kiminphah ho lah a, Methuselah chu kum tam pen ahin. Adam a pat Noah chu ivetna hile, Adam chu kum 930, Noah chu kum 950. Ingaito a hile, hiche kum 1600 val jen um a, mihem ijat apeng tadem? Hiche Adam in jong chun cha le nao tamtah ahinge ati chu Bible chun. Hichu ingaito a hile, kum 100 lhinglou mihem hon ban tulaiya cha tamtah tah inei thei uva le, damthei jong damthei nalai u, aneh le chah u jong pha nalai, cha nei nao nei jong tulaiya sanga haphat a nom jo maithei umdan chu kati. Hiche dinmun chu ivetna hile, mi tamtah um ahitai ti hi imu thei uvin ahi. Mi ho hi adam thei uvin, chule tahsa jong pilhing, gonglhing, len tahtah ahiuve, feet 10, 12, 15 ti chan gei um diuvin katahsan ahi. Hiche chu ahi. Achuti ahile, hiche millions of people, mi tamtah simsen lou, Bible chun leiset hi alo dim tauve atin ahi. Hijeh chun leiset lo dim thei mi chu ingaito a le simsen lou ahitai, mi tamtah ahitai, millions of people ahitai. Ahile hiche a mi tamtah simsen lou ti taute. Eipao a asim jim lou hin. English a chu millions of people. Millions of people, mi hichu jat lah a chu Pathen in leiset hi ahin vetna hile, chonsetna jing, khangitlouna jing ahi phat chun, ahin vetna hile, mi chonpha hi, hiche million lah a chu mi khat bou chonpha ahin mu tan ahi. Pathen program bang chu ahi tapoi, mihem. Ahin, hiche mipa hi koi ham ti chu ihet diu ahitai. Koi hita? Noah. Mi chonpha khat bou umin, Noah chu aumin ahi. Tuhin ga ngaito leu chun, Noah twi 8000 chu Pathen in asosah lou hitale, itobang tah a leiset chung hi chonset khangitlouna in alo dim tadem? Hiche mi tamtah million lah a mi khat bou bou chonpha kimu kiti chu Pathen program chu hithei lou ding hita chu. Hijeh chun Pathen ahung kikumlut in Noah twi 8000 ahung umsah tan. Pathen in Noah koma thu apen, kong kisui intin, mite ho koma jong Pathen thupeh, warning, chule ngailutna thupeh chu alhangsam in hile, angai tapouvin ahi, atamjon angai tapouvin ahi, mi themcha khat bouvin angai in ahi, angai ho chu athi masa jong umin ahinla. Ivetna hile, chuni a twi 8000 nia asohcha chu mi get bou hi chu. Koi ham tile, Noah le a insung mite bou hi. Hiche Noah le insung mite a kona toh, Pathen thilgon program te ho, ihin jildoh theiu themkhat hin sei vangvai kit inge. Vannoi leiset hi chonsetna itobang in lhung henlang, vannoi leiset hi Pathen in sumang kit ding hita jongle, Pathen in chonpha, remnant, mi chonpha amo aum nalai themkhat anei ji e, ti hi imudoh uvin ahi. Hiche a mi chonpha a kisim mi khat Noah kisim banga chu tunia jong hi sopite ho, nang le kei jong chu Pathen in chonpha a isim thei u ahi. Chonphat kiti hi ipi ham? Nang le kei in chonphatna inei thei hi. Amavang ei mihem hina le eima hatna hitalouvin, Pathen thu dungjuia umpa chu ahi. Pathen tahsanna le, hiche tahsanna chungchona chu Pathen thu oi, Pathen thu nun chu chonphat kiti ahi. Vannoi pumpi hi langa che ding henlang, vannoi pumpin hiche langa hiti hin sei henlang, vannoi pumpin hiche lang hi hitin jui jongle, nang le kei in Pathen in hiti joh in asei e. Ichangseh a idin ding hon. Noah banga nachanga nadinna ding henlang, Noah banga kachanga kadinna ding hijongle, Pathen thu oi a, Pathen thu tahsan pa chu Pathen in chonphatna asem ahi, ati e, Hebrew bung 11 tahsanna bung sunga chu ivetna hile. Aban kit ding le, hiche nangma tahsanna, Pathen in chonpha ana simna vanga, mi tamtah huhhinga nakoi thei. Mi tamtah nahuhhing thei ahi ti Noah a konin ijildoh thei uvin ahi. Noah chu ingaito a hile, the most unsuccessful missionary ahi ati jiu chu na. Ingaito a hile kum 120 vel Pathen thu lhangsama natonga, ahivanga, a insung mi bou kihuhhing chu. Hia chu evangelist pastor ho, Pathen lhacha ho, ahilouva le tahsan chate ho jouse, tunia katepna nom chu, mite hon Pathen thutah, mite hon Pathen thu hi jui te hijongle, nang le kei, nang le kei in, i insung mite, nangma, number one a nangma huhhinga na um ding, anina a na insung huhhinga na umsah teitei ding pa, kei mopohna, nang mopohna ahi ti hi ijildoh thei uvin ahi. Bible in, tuni nunung jong hi Noah nikho lai tobang ding ahi, atin ahi. Hijeh a hi khan gitlouna chonsetna apung tan, dimset tan, vannoi leiset ivetna hile. Hijeh a hi tu hi, Noah nikho lai mong mong hi, tabang chu ahitai ti hi, imu thei uvin hi. Achu, ikisem phat phat u ahitai, i insung u jong ikisem tup phat u ahitai ti hi, nang le kei ikitilkhouna nom u ahi e. Hijeh chun Pathen thu banga juiya Pathen thu nun phat ahitai, vannoi ache lamdang tai, sopite ho. Vannoi hi mangthah ding ahitai. Tuhin banjom kit u hitin, Satan pa in a plan A chu, chilhah chu tha tete ding tia, Abel ana tha chu bolkhel kisa tho hita chu. Ajeh chu Pathen in achom khat ana phat chu, a plan A chu fail phat chun, plan B, chilhah teni kikah ngai, chilhah ho jouse chu Pathen chonpha chilhah ho chu hel. Hiche chilhah chonpha le chonpha lou chu helto ding, kihelsah ding. Na. Hiche ni chu kihelsah ding, suhboh ding. Pathen in agon banga lhunsah lou tete ding, ti pa chu hi. Hijeh chun, hunam a, mi tha a, banting le anina, kilep a, kiphatsah a, disguise, hung kilep a, mi sunga, houbung sunga, hung kilep a, na ahin toh ji ahi. Ti pa chu imu uvin hi. Tuhin veleu hen, Noah nikho lai jou chu ana ve tau hite. Twi sang let jouva chun, athusim chu ana ve leu hen. Semtilbu bung 10 chang 1na chun hitin asei. Hiche hi Noah chapate ahi, Shem, Ham, Japheth, khanggui lhah u ahi, akhanggui lhah u ahi. Twi sang let nung, amahon achapate ahing un ahi. Hiche Shem le Ham le Japheth ho chun, Noah chapate ho chun akhanggui u, cha le nao anei kit uve. Ama khanggui u chu, hichu ahi, atin ahi. Ahile, hichea kona, amaho a kona khanggui hung um ho chu, ipi hung ti tam tia ahile, Genesis mama, Semtilbu bung 10 chang 20na chun hitin asei e. Genesis bung 10 chang 20 chun hitin asei, hite ho hi aphung aphung cheh, apao apao cheh, agam agam cheh, chule anam dol cheh uva, ati chu, achilhah u. Ham son, Ham son, chilhah ahiuve, atin ahi. Hijeh hi, mihem, Noah chapate chun nation, anam dungjui, pao, language dungjui, culture chondan dungjui a, hiche chapa thum ho, Shem, Ham le Japheth ho chun chapa ahing uvin, chate anei uve, atin ahi. Hichea kona thil kidang tahtah hung umdoh ho chu ihin vet kit ding u ahi. Chun veleu chun, Shem khanggui chu, Shem a kona hung che chea, hiche Shem chu, chonpha khanggui, Pathen in ahin, chonpha ahin sim chu ahung hitan, hiche khanggui hung che chen Terah, Terah a kona Abraham chu hung pengdoh tan, chonpha khanggui chu hung hitai. Tua hi Japheth le Ham teni khanggui a hi ihin vet ding uva le, thil kidang tahtah ihin mudoh diu thil themkhat um e, ana veu hite. Hiche Japheth khanggui chu ihin vetna hile, unholy line. Khanggui chonphalou, thenglou chu hung hitai. Ipi ti mu thei uvam tia hile, Japheth a kona nam themkhat hung umdoh ho, tamtah ho lah a themkhat kiminphah ho hin sei ute. Akhatna chu ivetna hile Magog. Magog chu, Pathen mite gal lenpen khat in hung kisei in ahi. Aban teng le Medes, Media te, Greece te, Javan te jong kihe Bible a, aban le Tyre, Israel te dinga galpi, galmi lenpen khat a ana um. Aban teng le Rome, hiche jong chu Japheth khanggui ho hung hiuve. Amaho hi Pathen mite a dinga gal lentah, galmi lentah ahung hiuvin ahi. Aban tengle Ham khanggui chu ivet kit na hile, iminthah phah thei u nam themkhat chu ipi ham tile Egypt ahung hi in, Assyria, hiche Assyria te hi, phung 10 ho, North Israel, sahlam lenggam hin suchimitna, Samaria hin suchimitna, 722 BC a hin suchimit ho chu ahiuve. Aban tengle Babylon jong hi Ham phunggui a kona hung ahi. Babylon chu Pathen, Jerusalem ana attack a Pathen mite gal a ana kai chu ahiuve. Canaan mite jong hi Ham a kon ahin, aban tengle tulai a minthang mama Philistine te ahung hiuve. Hichu chun ipi tina jong ham ati ahile, hiche, Ham le Japheth khanggui ho chu Pathen mite hin deh jing kei, hin dou jing kei mi ho hung hitauve. Hia chu Genesis bung 10 a imu dungjuiya Noah chapate ni chu, agiloupa chilhah. Cain banga chu agiloupa chilhah. Hiche gul chilhah kiti chu amaho chu ahung hitauvin ahi. Amaho chun nampi lentah tah ahin phutdoh tauvin, ahung hungdoh tauvin. Ol le khonung le amaho hin Israel te ahin suhchimit dingin aumin ahi. Aban tenga hile, ivet nauva hile, hichea vannoi mi in agel khel ti dam, agel leng khat chu ipi ham tia hile, Diabol in Israel hi ahot dan dan hi ivet na hile, Israel mite hi suhchimit ding ana gong jinge ti hi Pathen thua chun imu uvin ahi. Amavang, thu diuva ivet na hile, Satan in Israel douna a gal abol jing kei hi, Satan in Israel te chu athet meimei, amuda meimei, asuhchimit meimei nom ana hilouvin, ipi jeh ham tia hile, Diabol in hiche Israel te Messiah hung ding, hiche thutep chilhah chu athet jeh a, ahot jeh a, ahung ding adeilou jeh a chu Israel te chu nasatah a ana douva, suhchimit ding ana got jing kei ahi. Pathen in hiche thutep, amaho a kona chonphatna, khanggui a kona chu thutep, chilhah thutep ahung ding chu ahet jeh a chu Satan pa hin, hiche Israel nampi hi suhchimit tete ding, athenglou ho toh suhpol tete ding, ahinau a identity u hi suhmang tete ding ana got ahi. Hijeh a chu ivet nauva hile, Satan in hiche nampi lentah tah a hung umdoh ho mangcha a Israel suhchimit ding, suhmang ding ahin got jing kei hi, ipi jeh ham tia hile, hiche thutep hung, chilhah thutep hung, ahung na dinga, hiche a line pa hi ahung louna tete dinga, suhtan tete ding, suhboi tete ding ti pa hi ana tup jeh ahi. Hia chu Old Testament a Satan pa natoh hi ivet soh kei a hile, thusim ho jong khu tunia pat hin Bible thusim ho, Bible nasim teng uva hile, hiche lungthim nei hin Genesis bung 3 chang 15 a, athupi hi ngaito pumin sim jing kei leu chun, Pathen thusim Bible a isim ho hi ivet na hile, Satan pa in chilhah thutep ahung louna tete ding, aban teng le ama kihinsona tete ding. Hiche chilhah chun alu ahin suhchip louna tete ding, kihinsona ding, mun nei tete na dinga hin atoh ahi, ti chu imudoh thei uvin ahi. Tu hin vekit leu chun, abana hi ipi ti tam tile, Genesis bung 11 langa chun ana che tau hitin, Genesis bung 11 chang 4na a chun, hitin asei in ahi. Hiche hi vetna hile, Noah twisanglet jou kum 100 jou vel a hin, Babel insang chu ahung lhung tan. Genesis bung 11 chang 4na chun hitin asei in ahi. Hiche phaicham a hung kigom khom a, hung khom a, natoh thilbol hin bol ho chun ipi asei tauvam tia ahile. Chuin amahon hung un, eiho dingin khopi khat le insang tah khat ale van ho sunphan sao hitin, chule aminu, chule iminu thansah u hitin, hite, achuti loule, eiho vannoi leiset pumpi a kitheh cheh geh u hite, atiuve. Pathen thu douna in, Babel a mite chun, ikitheh cheh louna diuvin atin ahi. Pathen chun, napunna diu, vannoi nalona diu, nakitheh chehna diu atin. Amaho kitheh cheh louna diu, twisanglet ahung let kit na hile, ikihinsona diu, Pathen chunglam phahna thei, Pathen douna chun, hiti chun na ahin tong tauvin ahi, ti chu imu uve. Hiche in ahin sah uva chun, tulai a gasei dinga chu union, kipunkhomna, tulai a New World Order, ti chu se na. New World Order ho. Hiche chu a capital city diuvin khopi khat ahin sah uvin. Hiche chu ipi jeh a asah u ham tia ahile, mihem ho kipunkhom a, chung Pathen douna dinga. Na, mihem ho hung kipunkhom a, chung Pathen douna dinga, hung kisem. Babel insang chu ahi. Hia, athilgona chu Pathen in asuh chaveipi phatna chu, afail phatna uva chu, atohgon ho chu, alosap phatna uva chu, hiche a insang sahna mun chu Babel tia hung kihe. Babel chu ipi tin ham? Confusion, lungboina, kihetthem louna, na, ho chu hung hitai. Ajeh chu Pathen in apao a hung suhchehpi phatna chu. Babel, confusion, thil kiheto thei talouna, apao hijeh a chu hung kisa ahi. Hichea Babel a mi minthang tah khat aumin ahi. Ama chu koi ham tia ahile Nimrod. Nimrod chu ijah kha diu katahsan in. Hia chu ivetna hile, hiche Babel a kona Babylon tia hung umdoh. Hiche Babylon hi Israel te khanga jong amaho galmi lentah khat hung hi in. Revelation a jong ivetna hile, lhagao lama jong Babylon leiset a aumlou nunga jong lhagao a Babylon hi Pathen galmi, Pathen mite dou galmi lenpen khat ahi, ti chu Thuphon langa jong imu uvin ahi. Hia hi Thuphon hi ivetna hile, hiche Babylon a thil ho, thilsoh ho tia neokhat isei ho hi, hiche background hi hoitah in heleu hen, Revelation isim teng uva jongle het bei ding, het hahsa lou ding ahi. Babylon hung konna chu hichea hin imu uvin ahi. Ahile, hichea Babel muna isei u, hiche Nimrod mi minthang tah khat, mi hat tah khat Nimrod chu ana umin, ama min chu ipi tin ham tia ahile, dodalna, ahilou le rebellion, English a rebellion, thununlel, thukhelna, ahilou le dodalna, Pathen douna pa chu amin put ahi. Hia chu itobang tah a Pathen douna aum lai tah a chu ipi imu kit uvam tia ahile, hiche lai Babel, Pathen douna a natohna mun la chun mi khat ana umin ahi. Hiche tower, Babel Tower kisahna, insang kisahna mun a chun, Pathen mitmu a chonpha khat ana um kit tan ahi. Ama chu koi ham iti ahile, mi minthang tah, Bible a mi minthang tah, prominent leader, tahsan mipa itiu, Abram. Abraham tia hung kisah pa chu ahi. Ahile, Bible chang chun hitin asei e, Joshua bung 24, chang 2, chang 3na chun hitin asei e. Chuin Joshua'n mipi ho henga hitin asei e. Israel Pakai Pathen in hitin asei e, nidang laiyin napateu chu vadung len gal, ti chu hiche Euphrates, Babylon a um Euphrates vadung gal lama, gal langkhatna ana chengun, Abraham pa le Nahor pa Terah tah in jong abonun Pathen dang ana jenun, ati chu. Pathen dang kin ana bolun, ana hou uve, tina ahi. Chuin keiman napau Abraham chu vadung len gal langkhatna kapuidoh in, Canaan gamsung pumpia kapuijin, achilhah, hiche chu achilhah hung pang kit ta, achilhah kapunsah in chule Isaac kapen ahi, ati tan ahi. Hiche hi hoitah a ivet na hile, hitobanga Pathen dalha nam lentah tah ho, Babel a kona Babylon kitina muna chun hiche Abraham chu ahung umdoh tan ahi, Pathen in ahin koudoh tan ahi. Hichea chu, hichea Babel a Abraham le Terah te ho. Ngaidam o. Hichea Pathen douna a society asem u hung kipunkhom nauva, Abraham le insung mite dinga aboi chu ipi ham tia ahile, Abraham chu chulai muna chun achengin, a insung mite toh Pathen dang, milim ho, na, leiset a Pathen ho kin abol uvin, Pathen ho chu ana hou uvin, a Pathen kin abol uve ti chu imu uvin ahi. Ahinla Pathen in Abraham dinga kin loupi tah tohgon khat anei tah jeh chun ipi abol tam, hichea kona chu akoudoh tan ahi. Ajeh chu chulai Babylon a kona chu akoudoh louva ahile, Pathen in athilgon, atohgon ho jouse, Pathen in Abraham dinga atohgon ho chu asuhbulhit theilou ding ahi ti chu Pathen in ahen ahi. Achu achenna mun hiche Ur khopi, Ur khopi, Babylon a kon chun akoudoh tan ahi. Hijeh chun tunia jong hi sopite ho, nanga dinga Babylon ipi ham? Lhagao a jong hithei ahi, tahsa jong hithei ahi. Nanga dinga Babylon chu ipi ham? Hichea kona chu Pathen in eikoudoh u ahi. Tunia jong Pathen thu a Babylon um ahi. Pathen thu a iboinau, ihetchet theilounau, Pathen thu kitoh louva kisei ho, hiche Babylon ho a kona chu eikou uve. Hungdoh un, hungdoh in tin Revelation Thuphon la chun eikou uvin ahi. Pathen, chuti louva le Pathen in nang le kei dinga atohgon te ho hi amolso theilou ding ahi. Hijeh chun boina Babylon a kon chu hungdoh un eiti uvin ahi. Hiti chun Pathen in Abraham chu akoudoh tan, hiche lai muna kon chun, Canaan gam, Pathen in ateppi Canaan gam chu jon dingin akoudoh tan ahi. Pathen in Abraham dinga special plan anei ahi, tohgon loupi tah anei e. Ipi jeh a koudoh ham tia ahile, hiche laiya, Abraham le insung mite chu kisuboh u hita chu. Milim houna, milim, Pathen lamdang dang te ho kin bolna, kisah lalna. Hiche ho chun asuhboh tah jeh uva chu, suhbohna mun ho a kona chu Pathen in akoudoh ahi. Tunia jong nang le kei, hiche a ibohna thei mun ho a kona chu Pathen in eikoudoh u ahi. Hiti chun, Abraham a kona hiche chilhah chu hung um kit theina dingin Pathen in akoudoh tan ahi. Tuhin Bible chang Khat ana sim kit u hite, Semtilbu bung 12 chang 1na chun hitin asei. Tun Pakaiyin Abram jah a, nagama kon, naphungchanpi hoa kon, chule napa insunga konin potdoh inlang, keiman nangma kavetsah ding gama chun chen, atin ahi. Pathen in, nagama konin, hichu Babylon, hichea kon hungdoh in, atin ahi. Thuphon a jong chun, Babylon a kona koudohna ochang umin ahi. Aban kit tengle, hichea hi ipi asei kit nam tia ahile, chule nangma phatthei naboh ho chu keiman phatthei kaboh ding, chule nagaosap ho chu kagaosap ding ahi, chule nangma a kona leiset a insung jouse phatthei chang diu ahi, ati. Hia chu sopite ho, phattheina ichan theina nua Babylon a kona ihung doh ngai e. Pathen in Abraham a kona chun, chitin namtin vannoi pumpi phatthei kaboh ding ahi, atin ahi. Chulaiya Pathen akoudoh hi lamdang ahi. Tunia jong eikou nau hithei ahi, Pathen eikou nau hithei ahi. Ajeh chu, hichea hi ipi asei a, nagam, naphungchanpi hoa kon, napa insunga kon, na insung mi a konin hung potdoh in, ati. Bei thil hilou hi, Pathen eikoudoh nau hi. Hichea kalungtong khat a khat chu ipi ham tile, Pathen in Abraham akouna ajah a, akalson a, athulhuhna, Pathen a dihtah a, dattah a, Pathen a kigellhahna anei a chun, kalungtong khat a chu ipi ham tile, achangseh in akalsong doh pon ahi. A insung mi, aji acha, asopite ho. Aban tengle, anu apa in jong ajui e ti hi Bible a imu uvin ahi. Pathen in akoudoh, hitia akou vang chun, ivet na hile, achangin akou, ahung doh pon, hia chu nang le kei jong tunia hi, Pathen in eikou nauva kigellhahna dihtah inei thei uva, lungsai ilou hela, Pathen eikouna chu jangkei ijot uva, ahile, iginchat lou hel uva, isopi unauten eijui thei u ahi. Hiche chu ijildoh thei u khat kaga sei hintin. Aban tengle, hichea Genesis bung 12 chang 1na chu, Abraham, nanga kona, ati chu. Nanga kona akoudoh a chun, nanga kona hi, Genesis bung 12 chang 3na chun, nangma a kona vannoi leiset hi phatthei chang diu ahi, atin ahi. Ahile, Genesis bung 22 chang 18na chu Pathen in Abraham a kona iti phatthei hung ding ham ti chu asei chen be kit in ahi. Veleu chun, ithupiu toh hung kimat chat kit ahi. Genesis bung 22 chang 18na chun, chule nangman kathu nangai tah jeh a, nachilhah a kona, ati ta chu. Abraham a kona hilouvin, Abraham chilhah a kona vannoi leiset chitin namtin jouse phatthei boh chang ding ahiuve, ati. Hijeh chun Abraham a kona ati chu ipi atina mong, ipi atina chat ham ti chu aban chu isim be ahile, Abraham chilhah, nachilhah a kona vannoi leiset pumpi phatthei chang ding ahi, ati chu. Hiche thutep chilhah ahung ding pa jeh a chu vannoi leiset phattheina, huhhingna, damkitna, Pathen toh kichamkitna hung lhung ding ahi ti chu imu thei uvin ahi. Tua chu aban hi vekit leu chun, hichea ihetthem be thei kit na diuvin, tunia eihon jong ihetthem be kit theina diuvin, Galatia bung 3na chu veleu hen. Galatia bung 3 chang 16na chun hitin asei ahi. Chuti ahi, thutep ho chu Abraham le achilhah kipea ahi. Aman tamtah seina bangin chilhah ho atipoi, khatseh seina bangin nachilhah ati bouve. Hiche chilhah chu koi ham atile, hichu Christa ahi, ahin ti tan ahi. Hijeh chun Abraham koma Pathen in akitepna phattheina hung lhun dinga athutep chu ipi aseina ham tile chang 18 langa chu vetna hile, nachilhah ati tan ahi, chilhah a kona hung. Hiche chilhah kisei chu, chilhah tamtah kiseina hipon, chilhah khat kiseina ahi. Hiche chilhah chu koi ham tile Galatia bung 3 chang 16 na chun ipi asei ham tile, hichu Christa ahi, ahin ti tan ahi. Christa jal a namtin vaipi phattheina, huhhingna ichan theinau loupi tah chu ahi um hitan ahi. Chuchu hi kipa thupha, gospel, kipana thupha kiti chu. Stream hi. Ahung sot thim tan. Jing nikho le i continue theina diuvin achaina khat hin sem tang kate. Hijeh a chu sopite ho, jing nikho teng le hiche thusim hi abanjom a kahin sei ding ahin, Pathen in tunia jong hi itobang tah a hiche chilhah hung na dinga na ahin toh am ti hi neokhat imu thei tauvin. Aban teng le Satan pa in jong hiche chilhah thutep chu ahung louna teitei dinga ana ngaito a, na ana toh a, mi ana tha a, hiche chonphat louna a leiset hi dimset sah in aumin, alolhin dan dan chu Satan pa chu na. Noah nikho lai ho bang chu ingaito a hile, mi chu bang million lakh khat bou chonpha um thei ho chu ingaito a hile, lamdang tah hi chonphat louna, gitlouna, chonset in itobang tah leiset akahset ham. Mihem hina tahsa ima jouse akahsetna. Pathen in hiche lhat mihemte in huhhingna, damna, huhhing kitna anei thei kitna teitei diuva hiche chilhah thutep chu ahung theina ding lampi asemna. Thusim loupi tahtah te ho, jing nikho teng le isei be kit ding u ahin, lungset tah in hichu phat lah don a hi kahin bol kit ding hi live stream hi. Video semna man phat kanei lou jeh a live stream a kahin bol ji ahin. Jing nikho teng jongle hiche sopi u le nao te ho, houbung mite ho koma hiche thu live stream kahin bolna Christmas message kasei ho hi share ana bol un lang, ana seipeh un lang. Jing nikho teng jongle thusim ngai tahtah, tam tahtah, loupi tahtah in ihinkho uva, lhagao hinkho a i struggle te ho, iboina te ho tamtah, lhagao kalse be theina thusim tamtah um nalai in ahi. Tunia akeh khat jong kasei lou lai ahi. Hijeh chun Christmas ahung lhun chan geiya hiche niseh le live stream a hi Pathen thu Christmas message ho hi kahin pe jing ding ahi jeh chun lungset tah in midang ho koma ana share un lang. Tunia iseidoh ho achom lamin velvet hitin. Hijeh chun kidouna aume. Hiche toh kidouna lentah chu Christa, Pathen in atohgon, ahin gonna a, huhhinga um theina diuva chilhah thutep ahung theina dinga natoh thilbol ahin bolpa chu Satan pan nasatah a ahin dou chu thusim chu imu tauvin ahi. Hijeh chun numei le hiche gul kikah a kidouna, numei chilhah le gul chilhah kikah a kidouna, chule numei chilhah chule gul kikah a kidouna chu aume, ti chu imu thei uvin ahi. Ahile Satan pa in chilhah hung peng masasa chu tham chimit ding ana got laiyin Pathen in achom alternative adang akhel ahin bol kitna ahile Satan pa chu fail akisa in. Hijeh chun a plan masapa chu tha chimit ding chu ahin khel in, asung uva alut in, asung uva iti chun ahung choh hal in, ahung choh pol in, hiche holy line khanggui atheng chonpha dinga Pathen in ahin hoi got pa chu ahin suboh kit in ahile Pathen in ahung kikumlut tan, hiti chun na ahin tong in. Hiche tunia imudoh theiu chu ipi ham itile Abraham chan gei chu hung lhung tauvin. Abraham a kona jing nikho tengle isei diu ahin. Abraham in achilhah thutep kipepa chu koima dang ahipon. Ngaidam o. Hichea kona chu, chomkhat nan khongai ta diuvin lang. Mi jouse keiman kahin kibol thu jeh le hung hahsa jin nei ngaidam uvin lang. Hia chu chilhah hung kiti, chilhah chu tamtah kiseina hilouvin, Abraham a kona phattheina hung hilouvin, Abraham a kona hung achi ahin khai ding, ahung peng ding, hiche thutep chilhah Jesu Christa a kona nang le kei in huhhingna, damna inei thei diu pa chu ahi. Hia chu vantil te in avahchoi, apen nia leng tia naosen hung peng. Vannoiya jong ana kija khalou, ana um khalou. Tununga jong um kit lou ding. Naosen hung peng chu leng hi chu. Miho, mihem ho hi ahung peng uvin, leng dinga hung peng u ahin. Amavang Jesu Christa leiset a hung pen a chun leng hung peng sa chu. Leng hisa na, leng hung peng akiti ahi. Leng dinga hung peng hilouvin, leng hung peng. Nang le kei a dinga hung peng chu, thusim chu. Hichan geiya hi Pathen tohgon um ahi. Satan in suhmolpho ding agot vanga, nang le kei ngailutna jal a, aguilhunna tete dinga, leiset kisem masanga pat a Pathen gonsa na cross chu, Pathen in agonsa pa chu, achapa Jesu Christa asuhbulhitna tete dinga, huhhingna, damna, Pathen toh, Pathen henga kile kitna inei theina diuva, Pathen tohgon loupi tah thusim chu hichu chu ahi. Hijeh chun jing nikho tengle ikimu kit kahse uvin, Pathen in damna eipeuvin tin, tunia Pathen thu hin ngai ho jouse, Pathen in phattheina boh uvin tin, hiche video jong hi midang ho koma share nabolpeh uvin lang, jing nikho tengle kimuto kit dingin ikitem uve. Pathen in phattheina boh tauhen, taona chomcha hin mange. Pakai Pathen, tunia chomcha, kakim kavel uva, eisunoh phah thei u, ahilouva le technical thil ho, neocha cha um jongle, nahinna thu te ho chomcha kaseidoh thei tah jeh uvin, Hallelujah, namin kathangvah in kahi. Vannoi in Pakai alemna season hi toh kilhon hin Pakai, chomcha kahin seidoh te ho, itobang tah keiho ngailutna jal a, hiche thutep chilhah chu nahin sol theina dinga, nathilgon natohgon te ho kamu uvin. Tunia jong kahinkho uva, keiho dinga jong, Hepa, keiho dinga jong thil loupi tahtah neigonpeh te ho aume ti kamu uvin. Chuteng jongle, itobang tah a hinkho kaman ding u ham? Hiche la che masa te ho, namite ho a kona kajildoh thei tamtah kamudoh uvin, Hepa, namin loupi kathangvah e. Hijeh chun tu mabana jong, jing nikho tengle kakimuto uva, thusim ngai tahtah, nahinna thua kamu thei te ho jouse kajil kit kahse uvin, nangma in neiumpi uvin. Kaumna cheh uva, hichea kanam mite, aumna cheh uva, sopite ho, hiche video hin ve ho jouse, amaho jouse jong insung mite ho toh damna le bitna pen lang, damtheina pen lang, ana damlou te ho damna, akichamlou te ho kichamna, Hepa, nangman pe teitei in, lunggim genthei ho kinepna, Pakai nangma kahin kouve, phattheina hin lhonin, kachonsetna ho ngaidamin, kasei ho phatthei bohpeh in, Pakai Jesu Christa minin kataove. Amen. Ahile, sopite ho, jing nikho tengle, hiche sanga nomjo a ibol ding u ahin, lungset tah in hung jao kit ding kahin teme. Tunia dingin, ana damsel tau hite, mangpha.